أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Enn hadis raporte par Imam Muslim. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير." Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, enn mu'min, enn krwayan, enn dimoun ki ena iman, vreman li drol. Vreman, li enn dimoun ki drol. Kifer? "إن أمره كله خير." Pou li, tou sa ki ariv li, bon pou li. Tou sa ki arive, ena dibien, li trouv ena dibien ladan. Toultan ou trouv li avek enn sourir. Zame ou trouv li avek enn figir strese, ni avek koler. Toultan li cool. Kantmem ki ariv li, toultan ou trouv li, li zwaye, li happy. Li normal. Kot ou trouv li, ou dimann li so nouvel, alhamdulillah. Li dir ou tou korek, alhamdulillah. Li satisfe. Toultan li satisfe, li dan enn leta kot li pe satisfe, li dan lasatisfaksion. E pourtan, pena enn dimoun ki pena problem lor later. Tou dimoun, ena moman ki tou pe pas bien, li zwaye, li dan kontantman, li pe zwir bann faver Allah. Me ena bann moman kot la nou dan difikilte, nou dan problem. Me enn dimoun ki ena iman, kot ou trouv li, li dan satisfaksion. Ninport kan ou dimann li so nouvel, alhamdulillah, li satisfe. Lakoz sa, Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, enn dimoun ki ena iman, vreman li drol. E Profet dir, "وليس ذاك إلا للمؤمن." E sa, li pa pou personn exsepte pou enn dimoun ki ena iman. Zis enn dimoun ki ena iman, ki ena sa kalite la. Tou sa ki ariv li dan so lavi, li trouv ena dibien. Mem enn dimoun fer li ankoler, li pa ankoler. So travayer inn fer erer, li pou al fer enn gro defet, pou li, li cool. Li trouv li avek enn sourir. Li pa pou maltret travayer la, li pa pou fer koler, li normal li. Sa enn dimoun ki ena iman. Ninport kisannla inn fer erer avek li, ou pa trouv li fer koler. Wi, li pou fer enn koler, so zanfan inn fer enn erer. Li pou montre ki li ena koler. Pou montre zanfan la ki sa ki li fer pa bon. Me li pa pou egzazere dan fer koler. Koumsa mem, enn problem inn arive, inn fer enn defet, li malad, li pe gagn douler. Wi, li pou tris, li pou soufer. Me li pa pou egzazere dan so tristes. Li pa pou gagn depresion, li pa pou al strese dan enn fason egzazere. Li pa pou plengne. Enn dimoun ki ena iman, zame li plengne. Kantmem ki arive, li pa plengne. Pri pe monte, travay pa pe marse, zame ou trouv li plengne. Toultan li normal. Li abitie aste sa, li rantre, li aste trankil. Li pou aste li inpe mwins, me selman li pa pou plengne. Toultan li dan satisfaksion, li ena lespwar, li ena pasians. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ki kiksoz ki fer sa dimoun ki ena iman la, ena sa trankilite la dan so lavi, dan so leker? "إن أصابته سراء شكر." Kan ariv li enn kiksoz bon dan so lavi ki fer li kontan, li remersie Allah. Li remersie Allah. Li rekonet sa se faver Allah. Avek so leker, so lespri, li rekonet sa faver Allah sa. E kan dimoun dimann li, li remersie Allah. Kan dimoun mansionn sa faver la avek li, oubien dimann li so nouvel, li pou mansionn sa kiksoz ki pe fer li kontan la, anmemtan li remersie Allah, li fer kone ki sa faver Allah sa. Li remersie Allah. Li remersie Allah par so lespri, par so lalang, dir Alhamdulillah, par so aksion, par pa fer zis bann kiksoz ki faraz, me ou pou trouv li fer sunnat, nafil, bann kiksoz anplis, kom remersiman pou Allah. Me konbien parmi nou, nou fer zis faraz, nou ale? Eski pena kiksoz anplis ki Allah inn donn nou? Kifer an retour nou, nou pa fer kiksoz anplis pou Allah? Kom remersiman, kom rekonesans pou Allah. Enn dimoun ki ena iman, kan ena kiksoz bon ariv li dan so lavi ki fer li kontan, li vinn rekonesan anver Allah dan plizier fason. وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, e kan enn kiksoz move ariv li, enn maler ariv li, li pran pasians, e sa vinn enn dibien pou li. Li pran pasians, sa vinn enn dibien pou li. Li pa azir dan bann fason ki li pou al regrete apre. Li pa fer koler, oubien li al fer kiksoz ki pou fer limem sagrin apre, kifer mo'nn fer sa. Me enn dimoun ki ena iman, kan enn maler inn ariv li, enn problem inn ariv li, li pran pasians. E sa pasians la, sa pran pasians la, vinn enn dibien pou li. Kifer? Sa protez li kont bann kiksoz ki pou fer li sagrin apre, pou al fer li regrete. Koumsa mem, enn Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan enn dimoun ariv li enn bon kiksoz, li pran pasians, sa vinn enn dibien pou li. Kouma sa vinn enn dibien pou li? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, dan enn lot hadis, rekomandasion ki li donn bann ki ena iman, toultan get bann dimoun ki pli dan problem ki nou. Toultan get bann dimoun ki pli dan problem ki nou, sa pou fer nou rekonet Allah so bann faver. Me enn dimoun, kan enn bon kiksoz ariv li, li rekonet Allah so bann faver. Kan enn dimoun rekonet, li gagn labitid rekonet Allah so bann faver, kan enn problem ariv li, li pou kone, be sa enn problem. Me apar sa enn problem la, konbien faver Allah finn fer lor mwa? Konbien faver Allah finn fer lor mwa? Mo pa kapav bliye sa bann faver la, e mo pran kont zis sa problem la, e mo koumans strese, mo koumans plengne avek dimoun. Ena dimoun telman li gagn labitid plengne. Telman li gagn labitid plengne, pena problem si li plengne. Li pou donn nou enn bon nouvel si li plengne. Li donn nou sa bon nouvel la dan enn fason li pe plengne. Enn dimoun ki ena iman, si so latet pe fer mal, li pou dir ou, "Wi, mo latet pe fer mal." Me li pa pou dir ou sa dan enn fason, ou va dir li pe plengne, ou va dir limem dimoun ki pe pli soufer lor later. Enn dimoun ki ena iman, li pa plengne, se pa enn dimoun ki res plengne. Parski se enn dimoun ki toultan li rekonet faver Allah. Li rekonet ki kantite faver Allah finn fer pou li. Kouma Allah dir, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Si zot pou rod kont faver Allah, zame zot pou resi konte. Telman Allah so faver, li boukou konpare avek sa de trwa problem ki nou ena la. E enn dimoun ki ena, ki gagn faver Allah, li touzour, li ena labitid rekonet Allah so faver e remersie Allah. Kan enn problem ariv li, li pa pou strese parski li ankor pe touzour mazinn Allah so bann faver. E li pa pou plengne pou sa enn problem ki pe ariv li la. E sa vinn enn dibien pou li. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah kontign gard nou parmi bann ki kontan pou aprann so din e ki fer zefor pou met an pratik. Ki Allah donn, fer nou gagn bann bon kalite ki bann dimoun ki ena iman bizin ena, e ki Allah rekonpans nou pou nou bann zefor dan dunya e dan axirat. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.